80 thon foijjonto bari, fañs thala ola bilding zeddúr usol, eddúr usol ola e fattór iín, e murti iín akír hone tuillé dé, hone thíya goráiye dé? Noóile 80 thon fuzare kintu kohónor zobanar mazé ze hodún theknoloji asé, bodda bodda háñti gári loi foijjonto tulón boro muckil ói zagói. Mogor yíantu 1000 bosór age honó theknoloji no accíl. Theknoloji no táileyo eilla bári fattór iínoré, esteciu iínoré hone tulílo? Pesifik Ócenor hañsat ekkán kintu dhiya accíl, ziyánoré kintu Estar Ailend bóliyoré hoitó. Onorá eré ze hodún fattór dekór, iín beggín Estar Ailenor mazé thíya gorái raikké dé fattór ókkola. Yiánoré zobana íbar mazé Rapa Nui bóliyoré hoitó, dhiya yiánor nam. E dhiya yiánoré usol usol ze hodún fattór asé, íin loiyóre becá-becí mochúr. Ze fattór gínoré nam diyé dé Muái esteciu. Insánor cokól ola fattór iín loiyóre, lamba lamba siyára ola esteciu iín loiyóre kintu arkiolojis, saintis, risacas, injiniyar, hár ek ketagorir manúic kintu bodda ferecanir mazé fori giyói. Kiyá eddúr eddúr usol usol fattór, yáni fañs tala bilding zeddúr usol, eddúr usol foijjonto fattór iín, 80 thon uzon ola fattór iín, akír kiyór modot loiyóre éilla goríyoré thíya gorái thíya goráiyoré raikké dé, yián loiyóre bodda ekkán ferecanir mazé asé dé. Ar esteciu iín ó hom noó, bólke dhiya yíanor mazé eilla esteciu 900 foijjonto asé hoódde. Bafo uggúa, duwá, tinnúa óito bóli hotá accíl, eilla esteciu 900 foijjonto asé dé. Éilla gorí goríyoré eto boro fattór iínoré keéngoríyoré zaga bezagar mazé nizeré uzu uzu goríyoré thíya gorái raikké, yían bodda ekkán mistri boniyoré táigiyói. Saái aziya e bídiyo ibár mazé keéngoríyoré fattór iínoré lari lariyoré uzu goríyoré thíya goráiye dé yíanoré saái. Hoggúa formular modot loiyoré. 1200 AD mazé kissú manúic, zen taráre Polinesian bóliyoré hoó, é manúic íin kintu rasta ónna faiyóre ekkán gollor rastar mazé góilloi. Rasta tuaina faiyóre foóñiccói dé horé Estar Ailend ehón ziyán hoóira dhiya Rapa Niu yíanor mazé foóñiccái diyé. Toi zobana íbar mazé uggúa ate hasé bodda uggúa bulkenu fúittil. Bulkenu zintú fúitte, é bulkenu íinottú ze hodún ór neille ór íinoré ítara kuittai kuittaiyoré bodda bodda cokól ola fattór banai banaiyóre eilla hodún murti ókkol banaiyé. É esteciu íinoré ítara Muí bóliyoré hoitó. Hár uggúa Muír uzon kintu 4-ottú lótiyoré 80 thon foijjonto uzon asé en hoódde. Eré onorá dekíba dé boóut esteciu ókkol eddókor mazé banaiyóre rakí diyóre giyói fán óiye. Kissú espart ókkolé hoitó saá dé ki itará esteciu iínoré tolottú gas ókkol diyóre gasór uottú esteciu iínoré diyóre thani thaniyoré señsa señsaiyóre fakkárái fakkárái nizaitó dé yá. Tóile espart ókkolór rai motafek becá becí manúic loiyóre kintu gasór uore esteciu iínoré uzu goríyoré rakító, rosí loiyóre thaniyoré. Tói tarfor ammatta gas iínoré fakkárái fakkáraiyoré ruling gorí goríyoré ziyón niza fore esteciu iínoré yíon nizaitó dé yá. Tóile akír 1600 zobanar mazé asimbir mazé manúic iín dhiya yiánoré fálaiyóre bílkul horói giyói. Ze súlor mazé 1720-r mazé Iurópor decóttu manúic ókkol ére beraibólla bóliyoré giyé, ére dahá za dé 3000 foijjonto manúic asé dé. Tóile yar age ére manúic accíl dé 15,000-ottú aró bicí. Tóile akír 15,000-ottú 12,000 manúic iín horé giyói. Dhiya yían óde óde kintu éilla háli fori táikke. Zeré dahá zadde kissú esteciu foijja, kissú esteciu meçir bútore góilloi, éilla halotor mazé dekér. Arekkán tiuriye hoitó saá dé ki, eré ze hodún manúic accíl, é manúic íine nizor environmentoré nize hótora gorí félaiyé dé yá. Espart ókkolór rai motafek yián hoitó saádde ki, itaráttu 900 foijjonto ze hodún esteciu lora foijjé íinolla kintu evelebel gas ókkolóre haça foijjé, ziyánor zoriya kintu gas thutúli cót óigiyoi. Tói haitte haitte fura jongol hótom óigiyoi. Espart ókkolór rai motafek, báfa motafek yián óiye dé, éilla anlimited gas gusala haçi félaiyé. Yárfore é zaga yíanor kintu ze uggúa kuduroti nizam ola mousum asé, mousum íba lori giyílgoi. Ziyánor zoriya kintu ítara ar mousumor ferecanir zoriya tái no fare. Tói ítara ek zagattú arek zaga hízorot óigiyoi. 2012-r mazé kissú saintis adde risác asé, uggúa fattóróre rosír modot loiyóre baníyoré señsat cúru dóijje. Kiyá? Estar Ailenor mazé e fattór iínoré keéngoríyoré áñçai áñçaiyoré señsai señsaiyoré niyé dé, yíanoré thes goríbolla bóliyoré. Tói ítara fattór íbaré señsai señsai nizar mazé kamiyaf óiye. Tóile eré zedúggún fattór tíya gáraiyóre raikké, íin biggínoré éilla gorí goríyoré raikké dé yá. Acá gorí onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.